Meine herzallerliebsten Zuschauer, willkommen zurück zu Let's Play Noire und schön, dass du auch wieder dabei bist. Ich freue mich mega, dass es hier weitergeht. Wir sind immer noch im Fall die nackte Stadt beschäftigt. So, wo fahren wir als nächstes hin, ist die Frage. Ich würde sagen, wir fahren erstmal, ja, kommt Dr. Stoneman Praxis. Darauf habe ich jetzt Bock, ich hoffe ihr auch. Nice move not telling old Sweet Lips in there about her friend taking the big jump till we were half out the door. Very slick. I figured we'd get more out of her that way. You're learning, Phelps. We'll make a vice cop out of you yet. Dr. Stonemans Praxis. Alright. Dann gucken wir mal, wo die schöne Praxis hier ist. Ui. Nett, nett. Okay. Ah. Wo haben wir denn den Stoneman? Im 5. Stock. Stoneman, Büro Office 505. Alright. Dann gehen wir mal zum Fahrstuhl. I swear, if we locked up every doctor in this town, Vice would be able to work half days. .505 war das. Yes, sir, your name? LAPD. We'd like to see Dr. Stoneman. Dr. Stoneman is with a patient. Would you like to wait? No, we wouldn't. Tell him we want to see him now. There's no need to be rude. Save it, sister. Dr. Stoneman, I have some gentlemen from the LAPD here to see you. Send them in, please. I'll see this patient again after they've left. Der ist so ein Arsch. Unser Partner. Your investigation is much more important than my sciatica. I'm just in pain here. Muss man nicht schön reden. Dr. Stoneman, we are investigating the death of one of your patients, Julia Randall. I'm very sorry to hear that. Do you mind if we ask you some questions about Ms. Randall? Not if it doesn't compromise doctor-patient privilege, Detective. So, Beziehung zum Opfer. How well did you know Ms. Randall? Barely at all. She'd only been a patient 6 months or so. Falschen Knopf gedrückt, sorry. Julia Randall has been your patient for nearly a year. I'm sure you know that. Do you doubt my veracity, Detective? Do you have access to my patient records? Your prescriptions contradict you, Doctor. Miss Randall was in the fashion business, as you probably know. Ja, Jumped up on also er Benzodiazepine kennt by sie auf day jeden and Fall, knocked down Lüge. by sleeping pills at night. I told her to slow up, but no. Life was too short for her. And you supplied the prescription for the Benzodrine. It's not illegal, Detective. A lot of young women in her line of work use it for weight loss. Weitere Medikation. You wrote Julia Randall a prescription for Benzodrine. How can you account for that? Miss Randall was in the fashion business. She wanted to control her weight. Ach komm, erzähl mir doch keinen Scheiß. Benzodrine is addictive, as I'm sure you know, Doctor. As I warned her, but she was determined. She said she needed it to control her appetite. Sounds like you knew her pretty well. I knew the line of work she was involved in.
That'll be all for now, Dr. Stoneman. We'll be in touch. So, Leute. Dann sind wir hier, glaube ich, auch fertig. Warte mal, Telefon. Ja, ich darf bestimmt mal ihr Telefon benutzen. Ich muss mal Miss Google anrufen. Operator, message for KGPL. Putting you through now. Phelps, 1247. How can I help, Detective? Any messages? Yes, Detective. The coroner's been asking to speak to you. I can connect the call if you like. Please, thank you. Al? Cole, can you get over here? I just finished the autopsy. Sure thing, Mal. We'll be right over. Gut, dann werden wir nochmal ins Revier fahren, Leute. Hier sind wir erstmal fertig. Oh, da hat ja ganz schön viele Patienten jetzt. Waren da vorhin schon so viele? War ich gar nicht drauf geachtet. Wackelt ganz schön der Fahrstuhl. The old boy's lying. About what? Ach was, hat sogar zweimal gelogen. Was sagst du denn jetzt? No. He looked relieved when you said she was dead. That's a strange reaction to have to the death of a young patient. So, dann fahren wir mal ins Revier zur You know the way. You can drive. Autoption. Do we know where we're going? Sollte ich nicht ins Revier? Ich wollte erstmal ins Revier. Oder machen wir erstmal den Fall? Komm, wir machen erstmal den Fall. Wir haben hier nämlich noch einen Fall, der ist in der Nähe. Die Nebenmission. Komm Leute, die machen wir noch schnell. Aber eigentlich sollte ich ja ins Revier fahren, verstehe ich nicht. Have you noticed how croakers only pull out the physician-patient privilege card when they got something to hide? There are certain things people have a right to keep private. Until it gets in the way of police work. And it's only private when it suits them. A couple of drinks and every doctor Detective Phelps. Look, Phelps, in a minute, a bagman named Rampley's gonna walk in here and put a mint on some horse running in the fifth. We don't care about Rampley so much as we want his boss. He's the one we're gonna put away for fixing the race. You're hoping Rampley will lead us to him? Bingo. Here's what you're gonna do. Get in there, blend in, wait for our mark. You'll be in a dark coat. Wait until he hands over the cash, then tail him. Good luck. Och nee. I'll wait Nicht wieder outside. sowas hier, Keep an ey. eye on the place. That's the guy from the papers. Solved that big case. Oh, die habe ich doch schon mal gemacht, die Mission. Ja, Leute, das kennen wir ja schon. Ist ja da, wo der immer nicht in Deckung gegangen ist. Ja, irgendjemand hatte mir auch geschrieben am Zeitungsständer, aber wenn er nicht an den Zeitungsständer rangeht. Hey, come on. This ain't New York. Sag mal, ist der beim letzten Mal eigentlich auch abgebogen? Ach komm, nee, auf so eine Scheiße habe ich keinen Bock. Nee, Leute, so, ey, sorry, aber so eine Drecksmission, ja? Nee, ich hasse das einfach. Das ist so dumm einfach nur.
Have you noticed how croakers only pull out the physician-patient? Any available unit. Warte mal, Buddy. Ja komm, lauer nicht. Nee, das ist mir echt zu blöde. Sorry Leute, aber... Hallo? Ach ey, ist doch jetzt nicht dein... Hallo? Kann hier nicht auf mein... Mann, ich will die Scheiße nicht machen. There are certain things people have a right to keep private. Until it gets in the way of police work. And it's only private when it suits them. A couple of drinks and every doctor I've met will spill your darkest secrets in a heartbeat. You're behind the wheel. So, ich lasse ihn mal fahren, dann sehen wir ein bisschen mehr. Ach, okay, da ist der, der angerufen hat. Okay, ich habe nichts gesagt, Leute, ich bin doch so ein... Ich bin zu blöd für das Spiel, gebe ich offen und ehrlich zu. Hier ist doch die Otto-Option. Paul, Roy, I have some information. Morgen. You're the only person enjoying this, Mal. Get on with it. The bruising confirms 2 sets of hands, so we have 2 killers. Death was caused by heart failure due to an overdose of morphine. Have you dragged us down here to gloat? We already heard your theory. We agree that she was murdered. Yes, of course. I have something else to show you. All right, Mal, what gives? The dead guy's name is Jimmy LeBlanc, career burglar. He came in this morning. Someone stove his head in with a lump of 2x4. So what? Good riddance. I found 2 cigarettes in his jacket pocket. Wow. Hang on a minute, Roy. We're listening now. No sign of morphine use and no metabolized morphine in his blood. Scratch marks on his face. Which could be from getting his head remodeled. Time of death, Mal. Maybe an hour or 2 after the Randall girl. So you're saying Laughing Boy here could be one of our killers? That's a hell of a long shot. Thanks, Mal. We'll check it out. I found something else. Ih. Alter. Well, you don't say that. Marry a girl for love, and you find out later she's got. Sorry, I don't play. I don't know if it's significant. His wallet was empty. The only other things he was carrying were the harmonica and the morphine. Carruthers. Yeah, he's here. I'll send him over. They have a guy called Henry Arnett in interview 2 for you next door. Let me know how you get on. Sure, Mal. And thanks for the lead. Sure, Mal. Thanks for the lead. Alright, Leute, alright. You can drive. Fine. Where are we headed? Fahren wir erstmal zu Julia Randalls Apartment, oder? Ja, machen wir das. Oder? Ja.
wartet mal kurz. Nee. Jetzt weiß ich gar nicht, wo ich hin muss. Ach, hier war ich doch schon. Oh, nee, Leute. Ich hasse das, wenn ich mich verfahre. Wo steht denn jetzt die fucking Karre hier? Alles schon wieder eine Zeitverschwendung. You drive. I need to go over the case notes. Where are we going? So, fahren wir erstmal ins Revier. Gib mir mal eine Zeitung. Ja, dann halt nicht. Ich weiß wieder nicht, wo ich hin muss. Arnett is in interview too, Phelps. Ach, ein Verhör? Oh. Mann, Leute, Alter, dass man hier auch überall rein kann, ey. Das ist irgendwie ist das geil, aber irgendwie nervt das auch einfach. Weil ich immer gar nicht weiß, wo das hin muss. I'm Detective Phelps. This is Detective Earl. Thanks for coming in. Call me Henry. It's the least I could do. Terrible news about Julia. Ach, der verarscht mich doch jetzt schon, ey. Beziehung zum Opfer, ich lass mal aus. How well did you know Julia Randall? Vaguely. I'm in the clothing business, and Julia occasionally modeled for me. Scheiße, Mann. Friends. Wissen über Mr. Henderson. Miss Randall's landlady said she was seeing an older man. Could have been. I wasn't privy to all the details of Julia's private life. Ich weiß es nicht. Spill it, Henry. You know nothing about a man named Henderson? Yes, you're right. Henderson, yeah. Very Ja, das ist doch scheiße. Ich weiß doch ja nicht. distinguished. How about a first name, wise guy? An address, maybe? I'm sorry, I don't. I Das ist think he doch lives voll somewhere out of dumm, town. Alter. Somewhere back east. Einbruchverdächtiger. Ever heard of a Jimmy LeBlanc? No. Should I have? Is he an entertainer or something? Ich habe doch gar nichts gegen ihn in der Hand. Ich kann nicht anzweifeln, Lüge kann ich auch nicht machen.
Nee, hätte ich mal gleich anzweifeln gedrückt. Really? Mann, That's Alter! everything you need? I have more for you, detective, I'm sure of it. I want to stop him with one round. Ever heard of a Jimmy LeBlanc? Ja, komm. Kann man das nicht No. skippen? Should I have? Is he an entertainer or something? Komm halt die Fresse, ey. So you wouldn't have any reason to believe that LeBlanc would be involved Nee, in das Jimmy regt mich Randall's auf, ey. Ich, If this guy is a criminal, he might have been involved. But like I said, I've never heard of this LeBlanc character. Heather told us that you were in fashion. That's right. Some kind of traveling salesman? Once I got out of the Corps, I used my... You were in the Marines? Sure. I'm proud of it. Fighting 6th. You were in the 6th Marines? Yes. I was a captain. Which company? Various companies. We had a lot of casualties. Which engagements? Okinawa. A couple of other places. That will be all for now, Henry. You've been very helpful. That son of a bitch was never in the Marines. Why'd you let him off the hook? Because we're giving him a couple of minutes before we start tailing him. Arnett is an amateur. We need to find out who killed the girl. Can you pass this on to Bukowski? Have him check the place out and go through his records. Sure, I'll pass it on. Thanks. Can you also have R&I run the records on a Jimmy LeBlanc and find out who was his last arresting officer? Have them get in touch via KGPL when they have some information. He's in that car at the lights. Deswegen hat er ihn vom Haken gelassen. He was squirming like a worm in there. Don't you love it when they pull the war hero excuse? Actually, maybe you don't. Can you quit driving like a jackass already? I'd have expected a cad like Arnett to be a better liar. So, verfolgen wir ihn mal. Den Schmugger. Where are you taking us, Henry? Mann, fahrt doch mal, ihr Schuh. Och, Mann, dieser Scheißverkehr. Wie soll man denn da eine Person verfolgen, ja? Da merkt man, dass Rockstar das nicht durchdacht hat, ja. That idiot never stepped foot in Okinawa. Nee, ich meine das halt so, dass, ich erkläre das mal kurz, ja, also es ist ein super Spiel, ich will hier Rockstar nicht schlecht machen, aber ich finde, die haben das halt nicht durchdacht, weil der Verkehr halt so weiterläuft, wie
wie er sonst immer läuft. Und bei der Verfolgung, da hätte man das ja ein bisschen anders machen können, damit die Autos da nicht dauernd im Weg stehen, ja. Und ich komme da nicht vorbei, verpasse ihn fast, weißt du. Auf einmal kommen da 100 Autos angefahren und ich kann ihn nicht verfolgen. Der Verkehr läuft quasi, also man hätte für die Mission das vielleicht ein bisschen umstrukturieren können, so, dass ihr das nochmal versteht. Aber ein gutes Spiel, ja, ich will hier Rockstar nicht schlecht reden. He needs money and fast. Get in there and find out what he pawned. I'll stick with him, see how he intends to spend the money. Too much slack. Gotta get closer. Hoof it, Phelps. Jetzt muss ich I'll wieder bring the car so... around when I'm done here. Oh, ich hasse das. Mann, ey, immer diese Kacke. Ich hasse das mit dem Verfolgen. Man kann hier nicht inkognito werden. Ey, das mit dem Verfolgen, das ist so ein Bullshit, Leute. Ist der jetzt da drinne oder? Move in. Can't risk losing the trail. Oh, Gott sei Dank. That's right, Mexico City. One-way ticket, please. Next available seat. That would be 1 day from now. Is that okay? It's going to have to be. LAPD, the man who just came in here, he bought a ticket? Yes, sir. To Mexico City, tomorrow night. If you hear from him again, don't mention this conversation. What have you got? He bought a ticket from Mexico City. Tomorrow night. That's good, but this is better. Oh my God, it's Fabergé. Should have seen the look on the pawnbroker's face when I told him to hand it over. The guy who owned the joint thought it was worth at least 10 large for a cigarette case. Arnett only got 600 clams. Can you drive to this one? Fine, where are we headed? So, müssen wir noch mal, wo müssen wir denn jetzt hin? Bin mir jetzt gar nicht sicher, aber warte mal, nein, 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 nein. Hier ist ja noch ein Telefon, das machen wir noch schnell und dann ist erstmal Feierabend. Dass ich das noch bemerkt habe. Muss ja Miss Google anrufen. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Messages for me, please. Yes, Detective.
Detectives Bukowski and Galloway request you return to the Hollywood station. They have information in the Julia Randall case. Any luck with the arrest record check on Jimmy LeBlanc? Yes, Detective. Jimmy LeBlanc's last arresting officer was Patrolman Fred Wallace. He's posted the Hollywood 9th Beat Sunset Boulevard between Gordon and Wilcox. Thank you. Ja Leute, aber nicht mehr in dieser Folge. Ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Zuschauen. Ich würde mich mega freuen, wenn ihr das Video liken und teilen würdet. Ja, ich hoffe, euch hat es gefallen. Ihr könnt auch gerne ein Abo und die Glocke aktivieren, wenn ihr nichts verpassen wollt. Ja, lasst mir ein bisschen Feedback da. Bis dahin, euer Xtian. Bis zum nächsten Mal.